Si la vida está llena de pinos, la vida es un pinar. La vida es un pinar es un álbum de 11 temas, los cuales han sido compuestos a lo largo de toda mi trayectoria musical. Y todo este conjunto de canciones los quise recoger en mi primer disco de estudio. Son canciones que hablan de la vida, de la sociedad y de cómo las decisiones que tomamos nos afectan de tanto para bien como para mal. Hoy en las calles ha empezado la acción, los muchachos vuelven a tocar terror. Gritos y bailes en el callejón, hoy los gatos no duermen si no ha salido el sol. El álbum comienza con un tema muy alegre y muy rockero. Simplemente habla de una fiesta y el único requisito que tienes para entrar es divertirte, porque si no, se acaba la acción. Todos los momentos que dejamos atrás, todas las fiestas que acabaron con un mismo final, son solo ahora recuerdos del ayer. Que quisimos cumplir, posponiendo otro año, diciendo esta vez sí. Dulce engaño para sobrevivir. Tocar cada momento nos recuerda que hay que aprovechar al máximo todas las oportunidades y recibir los cambios y las vueltas que nos da la vida con la mejor actitud y positividad, de la mejor manera posible sin venirnos abajo. Pasan los días contando mentiras, brindando el sol. Mientras el niño de zapatos viejos llora entre burlas y miedo, en las alturas peleándose por el poder. Allí abajo está el niño buscando algo que comer. Y si vivieran las estrellas, si conociera el amor, veo la gente pasar, su vida malgastar, y aquí estoy yo, soñando con brillar. El niño de zapatos viejos es un tema country folk que habla de un niño que vive en la calle, está solo y no tiene familia. Y es una canción que intenta dar visibilidad a esos niños que no tienen nada y viven en la calle. Y nadie hace nada por ellos, o muy poca gente hace nada. Es la reina de la noche, es la dama celestial, su hermoso rostro brillante se ilumina en la oscuridad. Entre tinieblas aparece su blancura angelical, arrastra su manto blanco, su palacio estelar.
Luna Llena es una canción que compuse hace muchísimos años y que quise rescatar del cajón donde la tenía metida y le di una vuelta de tuerca completamente a esa canción y renovarla bastante. Y bueno, pues como dice el título, la canción pues ensalza, es una oda a nuestro satélite, a la Luna, que es ese cuerpo celeste con el que todos nos quedamos hipnotizados mirándolo. Despierta la brisa. Esta noche aquí junto al mar, el agua me besa la piel, el horizonte me canta que fue al fin del mundo y ahora el viento lo envuelve. Música infinita, castillos de arena y jugar a ser un niño que irá a salvar a la princesa que está en la torre prisionera, esa de arena, esa. Más allá del horizonte es una canción de añoranza, de conectar con tu niño interior, con esa inocencia y creatividad que tenemos cuando somos niños y que perdemos según va avanzando el tiempo y nos olvidamos de ello. Cruzo las calles de norte a sur, al compás de esta gran monotonía. Suele hacer frío cuando hace calor y no es culpa de mi adicción. La carretera se vuelve azul, coge hacia el mar en la primera. Hey, hey. Y las estrellas van perdiendo su luz, no me importa dónde estás tú. Me voy al sur, al sur. Me voy al sur, al sur, al sur. No digas nada, yo me voy al sur. Me voy al sur es un tema que compuse hace muchísimos años, cuando estaba yo en la banda Silencio Erdoto en Talavera, y luego también la seguí tocando con Celtiber. Y bueno, pues la verdad que ese tema nunca había estado recogido en un álbum y para La vida es un pinar quería que estuviera por fin este tema, dándole también otro rollito. Es un tema de rock bailable, que pueda ser alegre, el mensaje es más duro de lo que parece. Al igual que la música alegre que tiene el tema, el personaje de la canción siempre pone buena cara y esconde su frustración ante las personas que siempre miran por encima del hombro, que te insultan, no sé, ya sea por envidia o por lo que sea, ¿no? Y nada más que tienes ganas de escapar de todo eso. Pero bueno, siempre mirando, ¿no? Esa vía de escape, un modo optimista y de avanzar. Calor en los cielos y mucho amor a los hombres. Credo pestilente que ahoga la razón. Miedo intruso del aire. Despierten los amantes. Que la vieja envidia os dejó sin juventud. Despertar. El despertar es un grito desesperado de la naturaleza al ser humano.
una llamada de atención para que despertemos y actuemos rápido, porque esto no puede continuar así. No tenemos otro planeta a día de hoy para vivir y la verdad que con lo que estamos haciendo con este, mejor dejar ese planeta tranquilo. Entonces bueno, es una canción de conciencia y de que actuemos con responsabilidad en nuestro planeta. La vida no se mide por las veces que respiras, sino por los momentos que te dejan sin aliento. La vida no se trata de encontrarte a ti mismo, sino de crear algo de ti que sea sincero. La vida me hace cosquillas pero no la quiero oír, aunque la peor experiencia sea la mejor maestra. Hay que saber tratar con los problemas si deseas ser feliz, porque siempre habrá alguno que te detenga. Un pino, dos pinos, tres pinos, 5, 6 pinos. Si la vida está llena de pinos, la vida es un pinar. Aprender sin pensar es como sumar sin números. De aquellos polos vienen estos lodos, con estos lodos abono al pinar. La vida es un pinar es la canción que da título a lo que es todo este disco. Y bueno, ¿por qué ese título, no? Me diréis, pues la verdad que es una historia, bueno, es una anécdota realmente, de cuando iba yo con una compañera de orquesta, cuando estaba yo en el grupo Revolución, y bueno, pues normalmente íbamos por la Sierra de Cuenca y siempre, claro, pasamos por muchos pinos, o sea, eran pinares enormes, y la cantante siempre empezaba algo así como: mira, 1 pino, 2 pinos, 3 pinos, coño, un pinar. Bueno, yo me quedé un poco así con la copla, ¿no?, en mi cabeza. Y aunque luego no tiene nada que ver la canción con esa pequeña broma, pues con eso, la vida es un pinar, ahí surgió un poco toda la canción. Ahí fui desarrollando toda la canción. Y realmente de lo que habla la canción es de las experiencias, ¿no?, de las experiencias que recogemos en la vida. De ahí los pinos, experiencias, pinos, y de cómo estas experiencias nos van transformando, ¿vale? Estas decisiones que vamos tomando nos hacen ser una persona u otra. Sabes que al final de este caminar, aquellos sueños rotos hoy se hacen realidad. Despacito y más, sin querer llorar, buscando al olvido que me haga recordar. Dime que vendrás, solo una vez más. Dime si al final te dejé de amar. Dime que vendrás es otro tema de esos sacados del baúl de los recuerdos, aunque obviamente pues dándole un buen lavado de cara, trayéndole a este siglo. Y es un tema que habla sobre lo fácil que es caer en los vicios, ¿no? En el tabaco, las drogas, el alcohol, vicios en general, y lo difícil, muy difícil que es salir de ese círculo vicioso. Y obviamente estar metido allí nos conlleva a tomar malísimas decisiones que hacen que alejemos a nuestros seres queridos, y luego es muy difícil pues volver a retomar nuestra vida, ¿no? Pero bueno, yo en estas canciones la verdad que siempre pongo esa parte positiva, ¿no? Y yo creo que sí que se puede salir de todo eso, aunque sea con esfuerzo. Nunca es tarde para empezar una y otra vez. Siento el ritmo al caminar, mi alma vuelve a ver.
sopla el viento, hay que dejarse llevar. Yeah. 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 Oh, yeah. Nunca es tarde es un canto de esperanza para aquellas personas que creen que no pueden seguir adelante, que su tiempo ya acabó, que no vale para nada. Y yo creo que sí. Y es lo que quiero reflejar en esta canción, ¿no? O sea, cada persona tenemos algo, ¿vale? Y tenemos y podemos aportar a la sociedad algo que otra persona quizás no pueda. Entonces, esta canción es un mensaje para todos aquellos que creen que ya no valen nada y que no se rindan, que sigan adelante. ¿Dónde estás, luz verdadera? ¿Qué planes tienes para mí? En este olvidado bosque de ideas confusas, ¿qué siente la primavera si ya no puede reír en este frío intenso de noches oscuras? ¿Y qué quieres? No te encuentro, guíame hacia tu luz. Ya no quiero más lamento, quiero estar donde estés tú. ¿Dónde estás? Es el último tema y quería dejar este tema para el final porque es como una especie de himno, ¿no? que me gustaba para cerrar el disco. Y es una mezcla de estilos entre música clásica, entre folk, rock, pop y música coral, que habla de un momento de crisis existencial, ¿no? Incluso de pérdida de fe, cuando nos encontramos un poco bajos de ánimos y no sabemos muy bien qué hacer en la vida y cuál es nuestro propósito. Y bueno, pues siempre al final de esta canción, o sea, justo en el final meto lo que es un acorde mayor, ¿vale? Que es como siempre hay luz, ¿no? O sea, todo el mensaje del disco es un mensaje de vida, de optimismo y sobre todo de eso, ¿no? De buscar esa luz que todos tenemos y tirar para adelante. La vida es un pinar es el nuevo álbum de Oliver Luna. Incluye 11 composiciones que cantan a la naturaleza, a la sociedad y la vida de manera optimista. La vida es un pinar, ya a la venta en streaming en todas las plataformas digitales. Si te ha gustado el vídeo, dale a me gusta. Si aún no lo has hecho, suscríbete. Activa notificaciones con la campanita y visita oliverluna.info.